Moi aji kobole thaka toh, ami laga atma yate bachai dia karne, ami Isor najani kena thaka ki ase koile toh, ami first yate pra he kiman dangor church te jai kena, satani khan logot enjoy kuri kena church te jaile bi Isor laga kotha toh mon te nasoi toh, soi dia nai toh moi. Hoile bi, ketia etu ghor, church laga ghor malik pra dise, etu time te ami laga mon te, etu pastor aro etu deacon abong tai buji. Ketia bi ami khan ekta chuka te, ekta ghor te boha nishina, ra nishina, Isor laga kotha bujai dia toh ami laga mon te. Church sal pra hi ami khan Isor pra ami laga mon te soi dise de. Ami laga atma te bachai dise de. Etu karne yate Jayon church laga pastor, apni pra hi sob te ki ki hoile bi age te apni ase. Etu pra hi moi aji kiman din apni ahise yate, hoile bi apni osor te moi bishi thanks dibo koile bi ami kobole napare, soram hoi khara hobo napare hoile bi Isor laga icha howa pra aji moi yate khara kuribo parise. Moi la bacha toh, chukra toh, achanak pra khara hobole napare. Pet te iman hoi kena sita kuribole napari kena, tai bimar hoi thaka karne moi tai ke sui kena, mitha lul dui kena, moi laga gao hat chapa kuri kena, moi tai ke sui kena, pratana kura piche te, gao bi chui nishina, mota ke phone kuri kena, puisa pathai ase de, dawai anibi de, koa manu na aha ke de hi, bacha toh achanak pra Isor laga naam te jitise, bhal hoise koi kena, uthibi, bacha ke enika koa time te bacha toh khara hoi jaise. Iman kuti bi enika berai thaka bi bhal hoise. Kiman khushi, kiman ase. Hoile bi etu nishina, moi yate kiman atma harai kena thakise. Ami laga mon, ami laga family change kura tu na, moi Isor ke bishi khushi. Aro moi ami pra khushi pra muk pra kobole naparile bi, aji yate khara kuri kena, pastor apni duita aro deacon apni khan tinjun ke atma pra moi khushi pa tu na, khotam bi nohobo. Kobole napara laga muk te. Hoile bi, ki ase koile toh, apni khan nathakise koile toh, moi toh jai ase niki, church te ahi ase niki, naam pra hi thakibole thaka. Moi osor manu khan ke hoile bi, moi laga family ke hoile bi, moi laga bhoni khan ke hoile bi, Isor najani kena thaka manu khan ke moi jagra sagra ki ki laga khobor biya hunile bi ami enika kuribi na, enika koile enika hunibi na, enika jawab dibi na, enika kura thaka. Hoile bi tai khan bi etia moi ke biswas kuri kena, "Ai, didi, aro aunty, aro kinika moi ke naam pra mati kena, bacha, kinika ami khan pratana kuribo, kinika ami ke etu, tai khan etu koile toh moi kinika kobo, pratana kura jaga te jaile bi ami kinika hobo," koa time te bi moi gao mungsu hoile toh jagra laga kotha te sikabo toh, gao mungsu pra hi ami dushman kuribole lagai sikabo toh hoile bi, Isor laga hi ami ekdam muk te mon te Isor laga kotha no olai thaka toh. Moi etia toh ghor manu khan ke bi moi laga Isor laga kotha bujai kena tai khan etia kiman mon di kena thakise. Ami laga ghor te ama baba pra Isor najani kena thaka time te etia moi kiri mon bikhai ama pra baba pra, "Hey, bacha, Isor, etu bacha khan apni laga ase de," koi kena ek din bi ama baba pra pratana naloi moi khan ke. Etu dikhi kena etia etu sa time te tu moi bishi mon bikhai. Ama baba laga blessing, ama baba pra Isor ke namana thaka laga tu moi khan ke Isor pra etia tu khushi pai ase niki, mati ase niki koi kena thaka tu etia tak bi kiman age age te Isor najani kena biya thaka tak bi etia tu moi laga ghor manu khan hoile bi etia tu olop Isor bisari bisari kena jai ase koi kena khobor huni thake. Aro ami ke etu pratana kuri dibi de, pratana kuri dibi de koi. Hoile bi ami tu Isor jani ase koi kena ami pra bi tai khan hi dangor ase. Moi kinika nasikai, kinika nokoi. Enika time te moi laga gao bishi dukh pai na thaka time te moi laga bhai ama baba pra Isor najani kena moi khan laga family te enika thaka toh pratana kura manu khan pra koi, "Eh, Isor janibi de, puisa hoile bi kha laga hoile bi apni ke bishi khushi pra di ase hoile bi Isor osor te najai, mon change kuribi, Isor osor te jabi," koa time te baba toh Isor osor te ja nai, dunia pra jai jaise. Tai laga bacha khan moi khan etia toh kiman hoile bi, olop hoile bi Isor pra sob ekjon pra ekjon, ekjon pra ekjon. Kile mane toh eko najani nika thaka time te bimar pra sob ke matise de moi khan ke. Bimar pra matise. Etu nishina etia toh sob Isor osor te ahi ase koi kena ami etu khobor huna karne bishi Isor ke bi kandi kandi kena moi la bacha khan pra kali bosu ama tui pratana kura time te kile kandi thakibo? Tui kandi kena kile pratana kuribo enika koi hoile bi bishi bhabana kurile toh Poila laga bhabile, ajikali laga bhabile toh. Kile ama baba para sikai thakise koile moi la bacha khan, moi la bhoni khan, moi khan kile enika thakibole thaka ase. Enika koi kena bishi mon bikhai kena thaka ami yate para mon change kura laga. Moi aji toh ekta duita hoile bi kobole bishi mon ase, testimony hoile bi ami bishi etu lamba jua lobole bi napare, etu para ekta duita etu share kuri ase. Apni khan ke khushi pa laga ami la. Praise the Lord.